Salah satu destinasi wisata religius di Johor Bahru, Malaysia adalah Galeri Aura Islam, yang merupakan satu-satunya galeri di benua Asia yang berhasil mengumpulkan 200 artefak asli ketamadunan dunia Islam yang berusia ratusan dan ribuan tahun lalu yang bernilai sejarah tinggi. Galeri Aura Islam menampilkan lebih dari 200 artefak asli yang terdiri daripada koleksi artefak Rasulullah SAW, para sahabat, dan tokoh Islam, serta himpunan artefak kerajaan Empire Utsmaniyah dan Abbasiyah. Batam Televisi berkesempatan mengunjungi Galeri Aura Islam dan meliputnya untuk pemirsa Batam Televisi, serta memperoleh penjelasan dari pengelola galeri, Datuk Haji Anwar Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama kali saya ucapkan selamat datang ke Galeri Aura Islam yang diuruskan oleh Mas Brothers Sdn Bhd. Jadi di sini merupakan galeri yang menempatkan hampir 200 artifak-artifak Islamik daripada pelbagai sumber lah. So, sebenarnya kita ada beberapa kategori yang akan saya jelaskan selepas ini. Tapi di belakang saya ini adalah satu ekspedisi yang diketuai oleh baginda Rasulullah SAW. Okay. Jadi kalau kita nak baca satu persatu nanti ambil masa. Jadi ini antara bahan-bahan informasi yang kita pamerkan untuk tetamu-tetamu yang datang ke sini. Jadi apa yang ada di sini walaupun nampak sedikit, tapi dapat memberikan informasi yang menyeluruh tentang sejarah perjuangan ataupun perjalanan yang pernah dilalui oleh baginda Rasulullah SAW. Okay, jadi kita maju ke depan. Okay, jadi galeri ini kita mulai dengan satu artifak, okay, yang mana ini artifak dalam kategori astronomi. Okay, ini merupakan alat yang digunakan waktu zaman Ibn Sina dulu. Ini untuk kaji cuaca dan sebagainya lah. Canggih juga ya. Okay, dan di sebelah ni, jadi ini merupakan Al-Quran yang ditulis tangan. Okay, yang berumur lebih 100 tahun. Okay, jadi di segmen yang pertama ni memang kita letak Al-Quran, yang mana ini saya dapat daripada Aceh. Jadi salah satu Al-Quran ataupun artifak yang dari bumi Indonesia yang berada di dalam galeri inilah. Begini. Memasuki galeri ini sungguh pengalaman yang menakjubkan. Tempat ini menyimpan barang-barang yang berkarisma. Kita akan merasa berada pada masa Rasulullah SAW. Aroma kesturi, aroma raudah, Hajaratul Aswad, dan wangi buhur terasa begitu menenangkan. Aura Islam memamerkan teropong bintang, kain penutup Ka'bah yang disebut kiswah, baju besi atau jirah, Al-Quran tua buatan tangan, kunci Ka'bah, pedang Sultan Muhammad Al-Fatih, dan pisau istiadat Utsmaniyah, pedang Sayyidina Hamzah, dan pedang para sahabat yang masyhur pada masanya. Selain menyaksikan pedang asli ini secara langsung, kita dapat membaca dan mendengarkan penjelasan tentang pedang ini yang terdapat di dekatnya. Di antaranya tentang pedang milik Muhammad Al-Fatih ini. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, kota Konstantinopel akan jatuh ke tangan Islam. Pemimpin yang menaklukkannya adalah sebaik-baiknya pemimpin, dan tentaranya adalah sebaik-baiknya tentara. Hadis riwayat Ahmad bin Hamdal Al-Musnad. Dia dulu sama masa Muhammad Al-Fatih kan dia menjadi panglima perang ketika usia dia belasan tahun kan. Jadi itu waktu dia belasan tahun, dan yang ni dia dah dewasa lah. Dan sebenarnya perang ni adalah perang rampasan sebenarnya. Yang perang rampasan yang digunakan oleh Muhammad Al-Fatih. Galeri ini terletak di Anjung Warisan dan Kesenian Islam, Anjung Neighborhood Center, Iskandar Putri, Johor Bahru. Kita nak ramaikan pengunjung-pengunjung datang yang berkonsepkan, dalam di Indonesia kita bilang wisata religi. Okey. Jadi apabila wisata-wisata ataupun tamu datang ke sini, harapan kami adalah mereka dapat melihat artifak-artifak
yang berkaitan dengan Islam. Seni contoh macam kiswah-kiswah, cara membuat kiswah. Jadi di sini kita harus faham bahawa teknologi ataupun idea-idea yang bagus ni pernah ada satu waktu dulu. Jadi sudah pasti dengan ada idea yang bagus satu waktu dulu, sekarang ni kita kena mempunyai maksudnya punya tekad yang lebih baik lagi. Sepatutnya mempunyai idea-idea yang lebih baik lagi. Dan yang lebih utama adalah kesedaran kita tentang rasa cinta kita kepada Islam dan rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah SAW. Sebab apa? Ini ada satu perkara pokok yang paling penting. So apabila kita berhijrah nanti kan, maksudnya daripada dunia sekarang ke akhirat. Jadi sudah pasti sebelum kita masuk ke syurga, kita semua impikan syurga, kita akan berada di padang mahsyar. Tim Liputan Batam TV melaporkan. Batam TV, inspirasi Kepri.